Ассаламу алайкум ва рахматуллахи ва баракатух. Цхьамма билгалдаккха луур дара суна, валлахӀи, вай баьржина долу хӀуманаш, вай къоман юкъахь баьржина болуш цхьана наха лаьцна, шайн ма-хуьллу вайн гонахь долчу къомашца, бусулбаш кхидӀа долу къомашца, иштта нехан къомашна сийнаш тӀе а кхийдаш, иштта цхьацца питане хӀуманаш ду вайна юкъахь даьржош. ТӀаккха тхуна оцу чу дуккха а, мичахь бу хӀинца шу Ӏарбой, шу Ӏарбой динаш. Дуьйцуш дерш муьлш бу, кхеташ ду вай оцу хӀуманах, ца кхеташ ца боху аса, тӀаккха ца кхеташ волчунна аьлла, цхьа шен цхьа пайда эцар бац те, сан кхетам чуьра валларг шен кхетам чу вогӀур вац те аьлла, вай бахьана долуш иштта цхьа дикане сатийсаш боху аса. Тахана кхин хӀума дац, оцу судья Ӏарбой мичахь бара бохучаьрга боху аса. Аса Ӏарбо дин дац, аса АллахӀ ша дуьнен чу мел долчу къоманна а, долчу дуьненна а даийтина хилла дин ду аса, ваийтина вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха аса къомах Ӏарбо хиларе, ца хиларе аьлла доьгӀна дац, АллахӀан гергахь тоьлуш верг, динехь чӀагӀвалларг ву, къоманах гӀортина вац стаг. ТӀаккха оцу суде бахкина вай агӀор, вайн накъостий санна аьлла цига бахкина хилла болу нах, кхо йиш ю цига еана хилларг, кхуьй и Ӏарбо ю Кувайтера. ТӀаккха цхьаъ англичанин йоӀ а ю. Уьш оцу вай йоӀ, подружкаш олу цунах, цуьнца гергарло долуш долу зудабераш долуш. ТӀаккха хӀинца тахана ши кӀант эцна араваьлла, иштта шу декъа а лоцуш, иштта марха достуш, хӀума а деш, шу декъа а лоцуш, цунах сагӀа а хуьлийла шуна тӀера а, шуна Дала беллачу вайн массо а умматан белла болчу толамна аьлла, Кувайтера Ӏарбош кхайкха а кхайкхина Лондоне хӀинца марха дасто вочу со ши кӀант эцна. Иштта цунах хӀинца цхьаъ, астагӀфируллахӀ, дицделла суна, цхьаъ вайн бусулба йиш, вайн нохчий яра еана, бусулбанийн гергарло лелош йолчунах цхьаъ иза. Аса-м со ала гӀертарг хӀинца цунах, шегахь долчуьнгара, вай нохчийн кица ду аса олуш, шега долчуьнгара гӀиллакх доккхур дац, доцчуьнгара лур дац олуш хӀума ду аса. Иштта вай нохчий боцучарна, массарна а деа ду шуна аса. ХӀара Дела дӀадоладелчу хенахь дуьйна, хӀара тхан бала, нах тхуна коча бахкинчу хенахь дуьйна дӀадоладелла, хӀара Дела дӀакхаьхьнарг, уггар хьалха арадаьлла хилларг Пакистан зудий, маре ду. Кхузахь дин кхиъна, чӀогӀа дешна, лела хууш, шайн адвокатский контора хӀума а йолуш нах бохуш, тӀаккха харцо юй шайна дуьххьара тӀебахканчу хенахь, цунна кхета а кхаьчна, харцо чекх ца ялийта аьлла, иштта арабевлла, цу наха шайна вовзарг, везарг, шайн мел долуш долу хӀума, ахча а, бохча а, цхьа а хӀума а ца хьахош, буьйсанна юккъахь, Ӏу юкъа хин белхаш деш, оцу дуьххьара оцу деношкахь, и хӀума дӀанисдан гӀерташ. Къахьегара цара. Цара бахкийна бу и важа вай судехь болх беш хилла волу, уггар коьртара волу, и ши англичанин, барристерш олу цара, кхузахь барристерш, адвокатал а коьртарниг ву, барристер судехь выступать деш верг ву, адвокат, как бы, дело заготавливать деш, и материал кечъеш бен ца хуьлу кхузахь суде болх беш верг, коьртарнарг, иза барристер олу цунах. ТӀаккха и ши барристер англичанин ву шуна, хилла ву шуна, хӀинца а волуш ву ша. ТӀаккха 12 присяжный хьалацар вай. И 12 присяжный англичанаш цхьаъ цхьа мокха вара, иза мила вара ца кхийтара со, ну, бусулба стаг воцург кхийтара со цунах. Ша верриг керста стаг вара шуна. ТӀаккха судья керста стаг ву шуна. Со ала гӀерташ дерг тӀаккха, тахана керста хилча, хӀинца тахана хӀокху дуьнен чу доцуш долу зама а, хьал гуш ду вайна, хӀора дена эзаршкахь боху, сан именно керста нах хӀара бусулба дин тӀе а лоьцуш, Дела цхьаъ вала хилар тоьшаллаш деш, хьадогӀуш хӀума ду хӀара. Ткъа баккъала дехар ду сан, суна чӀогӀа хала хета хӀума нах дуьйцучу хенахь, валлахӀи, тахана вай лулахой аьлла хьалаьцча суьйле хьалоцур бу вай, валлахӀи, цу суьйлаша вижа а, гӀатта а ца вуьтуш бохург санна, де, ши де моссаза долу, хьан телефон а эцча, накъостал кхийдош, хӀун дина гӀо де шаьш, хӀун дина хӀара дер дара шаьш бохуш. Иштта къахьийгара суьйлаша тахана вай цхьацца болу нах кураллаш йо, къоманашна а йо, къоман гӀортан хӀумма а дац. Кхин ма дина цхьа пример ялор ю ас. ЙоӀ хьафиз яьллачу хенахь, оцу алиф тавайтахь цхьа видео яьккхира цунах. Иза цхьа накъост, цхьа карачаевец накъост ву сан, документальный кинош, хӀумаш йолуш, болх беш вара цу хенахь. Цо иштта чӀогӀа дехар а дина, цо цуьнан хӀусамнанас илла-билла иштта яккхийтахьара хьайн видео аьлла. Иштта цхьа дехар а дина яьккхина хилла видео яра иза. ЙоӀ Хьафиз ялли хиъчи, суна Дагестанера путёвка яйтара бесплатно хьаьж ца баха. ЙоӀ эцна даха тхойшинна, тхан цхьана кехат дацара, просто цунах даха вариант ца хилла, иштта дӀадисара тхан иза. Иштта цхьацца кицанаш ду шуна уьш, магар дац шуна, валлахӀи, нехан сийнаш тӀекхийда а магар дац, шен къоман сий тӀекховда а, бен дац иза, шен къам, ца къам, Дала хьарам дина ду иза. Муьлххачу бусалба ву ша аьлла хеташ волчу стагана запрет ю иза, нехан сий а запрет ю, нехан цӀий а ю, нехан хьакъ ду. ИншаАллахӀ, тӀаккха иштта цхьа цуннал бахьана дара суна тахана, хӀинца наха оцу чохь яздеш долуш, тхайх лаьцна долу хӀуманашна, цара суна дуьйцуш долчу хӀуманашна, дикачу агӀор дуьйцуш болчара боху аса, цара оццул хаза деш долчу къамелана, со итталгӀа дакъа и къамел дан хьакъ долуш стаг вац, я и къамелан кӀел волуш стаг вац. Тахана я иза динарг тхаьш лелийнарг цхьа дозалла хеташ лелийна а дац, хьанна а ша бусалба волуш, ша нохчи а волуш, шен яхь бехк долчу стагана шен доьзал ларвара, шен къоман сий лардара, шен динан сий лардара, как бы вайна тӀедиллина хӀуманаш ду уьш, вай ду бохуш, вай дӀалелча, тӀаккха хӀуманна цхьа простой пример вай ялайчи, цхьана ден-ненан ду олу-кх вай тӀаккха, и фамили а ма ларйой вай, ден-ненан сий а лардо вай тӀаккха, иштта ден-ненан сий санна, цул а хьалхара вай да, нана Адам, Хьава ду бохуш Ӏаш ма ду вай тӀаккха, вай сий а, бусалба дин сий а, кхин вай дай-наной, вай чуьра, вай тайпа-тукхамашал кӀелдита йиш йолуш ма дац вай иза. Иштта цхьа момент яьллачуьра аьлла хӀинца тахана вахара тӀаккха, и со дӀаяьллачу хенахь хьан араваьлча, оцу кувертера Ӏарбо ву тӀевеанарг, шен йижарий дӀабига веана ву иза. Кхин сол хенан воккха а воцуш кӀант ву иза, бӀаьрга хи а даьлла, сан коьрта тӀекхетта, со мара а ваьлла, сан коьрта обнаш йолуш воллуш ву иза. Ӏарбо ву шуна иза, примерно боху аса. ТӀаккха шен дог долчунна, цӀано йолчунна, хьаьнгахь долуш ду шуна иза. Къомаш бохуш, нехан къомашна илла-билла дехар ду сан. Нехан къомашна тӀе а ма кхийдара, дин, Дала мукъалахь вайна, хӀокху долчу дуьнен чу мел долчу къоман даийтина дин ду хӀара, иза Дала ша кху дин тӀехь чӀагӀдала, кху дин тӀехь дӀалела, ийман, сабур, доьналла лойла вайна, галваьлларг иза Дала ша нийса дойла вай. Иштта хӀума дара, тӀаккха Дала мукъалахь кхидӀа а, хӀинца тхайн лелийна йолчу харцонах лаьцна Дала мукъалахь иштта цхьацца юкъ-юкъара хӀуманаш нахана довзуьйтур ду аса, и довзуьйтур, валлахӀи, тхаьш лайна йолу хало бохуш довзуьйта лууш вац со аса, кхидӀа болчарна и хӀора денара хӀуманаш Ӏитталуш дуй хаьа суна, кхидӀа Ӏитталур дуй хаьа суна, вайн лаа ца лаа. ТӀаккха и оттаделча, цхьа жимма цу стагана пайда хилахь, уггар хьалхарнарг АллахӀна тӀе болх биллар, и сабарал хьалха кхочу цхьа а хӀума дац. Оцу АллахӀна тӀе болх биллина, и сабар хьан дацахь, хьан корто нийса ойла а яр яц, нийса кхетам а хир бац, хӀун дан деза а кхетар вац, уггар хьалхарнарг, тӀаккха юха хьайн тахӀажжуд ламаз дар а ду, хьайн доӀа дар а ду, хьайн Делера сабар дехар а ду. Оцо хьан корта, иншааллахӀ, хаза трезвый корта латта а бо, я хӀун лела деза а, сабар ло хьуна Дала, сабар дайчохь дас ма бахара, хӀинца кхидӀа а довзуьйтур ду аса, цара лелош бу болх а, и муха лелабо а, цхьа жимма довзуьйтур ду аса кхидӀа а, вай бисина шорта болх бу бохург, шарахь хилахь, шина шарахь хилахь, кхидӀа Дала мукъалахь сан беллачу аьттонна тахана жимма халчаьккхина цара тхан жизни, Дала мукъалахь цхьацца хӀуманаш, бахьанаш долуш ду, жимма дӀа а тарделла, дӀа а доладелла, кхидӀа а вай бу бен шорта болхнаш бу, Дала мукъалахь вай бара бу. Иштта хӀума ду-кх уьш цхьа дагадеанчуьра хӀинца цига, мархадас цига хьалавоьдуш. Дагадеанчуьра новкъахь ялае сан дагадеана леза. ЛадугӀурна АллахӀ ша реза хуьлда. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.